Биир наадата суох опция холбоно сылдьар эбит. Наталья ааһар албыҥҥа бу аҕыйах күннээҕитэ түбэһэн баран холуобунай ирдэбилгэ кэлэн быһаарыы биэрэ олорор. Кинини массыанньык киһи суотабай төлөпүөн оператора буолан кубулунан эрийэн тиийэн баанын картатыттан харчы устубут. Бу симкаҕытын атыылаһыаххытыттан ылата 3000 переплаталаммыт эбиккит диэбитэ. Ону компенсация курдук төнүннэриэхпитин сөп диэбитэ. Уонна булана банковскай карта нүөмэрин баһа ыыт диэбитэ. Ону мин ыыппытым. Ону оказывается булана мобильнай банка киирэннэр мин как раз хамнас ылбыт күнүм этэ, ону 25 тыһыынчабын олордон ыллахтар. Маныаха массыанньыктар албынныыр эбийиэктэрэ ордук пенсиялээхтэр буолаллар. Сэбиэскэй Союз көнө олоҕор чиэһинэй буоларга иитиллибит дьон сымыйаччыларга итэҕэйэллэрэ дөбөҥ. Сталина Винокурова хаста да түлүпүөннээбиттэрэ, ысымыс ыыппыттара диир. Онтон атын регионтан эрийээччилэр например, бастакы нүөмэрдэрэ 499 сигин буоллаҕына эбэтэр маннааҕы регион киэни буолбатах буоллаан мин булбаппын. СМС-калар эмиэ кэлээччилэр онно буоллаҕына туох диэн вы выиграли автомобиль эбэтэр кто-то там у вас в аварию попал диэн биирдэ кырдьык кэлэ сылдьыбыта. Ону сэргэ сааһыра барбыт дьоҥҥо албын дьон пенсионнай фонд үлэһиттэрэ буолан эрийэллэрэ элбэх. Баан каартатын сыыппаратын билээри, оннук үлэни фонда исписэлиистэрэ оҥорбоппут дииллэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ пенсионнай фонд уопсайынан билиһиннэрии, иһитиннэрии үлэтин пенсионерга тус бэйэтигэр эрийэн хаһан даҕаны телефонунан оҥорбот, тем более банковскай карта нүөмэрдэрин, кодтарын, паролларын игин хаһан даҕаны ирдээбэт. Уопсайынан ыллахха, массыанньыктар албынныыр ньымаларын сүүрбэттэн тахсаны киһи ааҕыан сөп. Түлүпүөнүнэн түөкүннээһини таһынан интернетинэн эмиэ киһини эрбэхтэрин үрдүгэр биэстэ эргитэллэр. Холобура, бу интернеккэ киирдэххэ баантан кредит ыларга көмө диэн сайт баар. Биир чаас иһигэр быһаарыллар дьыала үһү. Онно анкета толорон киириэхтээххин. Ону буоллаҕына иин ыраас бааннартан эрийэн албыннаан кредит иин биэрэбит диэн только бастаан страховкаҕытын төлөөн курьер эһиэхэ тиийэҕин наада онно эмиэ төлүөххэ наада диэн оннук албыннаан эмиэ хаччыларын уоран ылаллар. Сылтан сыл албын-түөкүн дьон нэһилиэнньэ хараҕын баайан, өйүн буккуйан харчы оҥоруулара сайдан иһэр. Интернети баһылаан, түлүпүөнүнэн эрийэн киһини угаайыга киллэриилэрэ тубустар тупсар. Ону сыыппара бэйэтэ туоһулуур. Ис дьыала министиэрсибэтин үлэһиттэрэ иһитиннэрэллэринэн быйыл Саха сиригэр 9 ый түмүгүнэн 481 массыанньыктааһын дьыалата бэлиэтэммит. Оттон былырыын 411 этэ. Ити 70 ахсаанынан элбэх, онон бар дьон сэрэхтээх сылдьаллара ирдэнэр. Павел Никифоров, Максим Бурцев, Роберт Набиев, Вести.